Khangminasi akhoi leibaki 10 amazing facts. Adom hana khangbibra khangbirambasu yai khangbiramdabasu yai adubu ngasigi video sida punna yeminarase. Adu mayam video si hodringai mamangda mayamda ningjangningbang amadi aigi channel asi mayamna views di yam yengbi adu subscribe tawbagi chang yam wali aduna subscribe tawshanbiyo. Phare adudi mayam, without wasting time, let's go to the video. Number 1. Prithivida khwaidagi English ngangba nation singi manungda akhoi leibakna ani subada lei. Number 2. Chess haiba masana si akhoi leibakdagi 8th century adwaida hokdokkhibani masi bokita satrang hairaga khangnei. Number 3. Adom khangbibra India da nomada cheliba train masing asi lising try to heli. Passenger laksani kontra henbana nungtigi travel tawe. Number 4. Nasidagi na chahi million chama muki mamangda akhoi leibak India si island ama oirami. Number 5. Himalaya Mount Everest na Prithivigi khwaidagi wangba peak ni adubu Himalaya si chahi mada inchi amamam wangba henkali. Number 6. Adom khangbibra Prithivida chanariba spices haibadi marumrang mayam se 70% di akhoi leibak India dagi hokdokkhibadi akhoi India na mapudi hairiba spices mayam sigi. Number 7. Any foreigner ama akhoi India gi currency se makoina la amaga puraga chatkraba aduragadi mase illegal oi. Number 8. India amadi Bangladesh ki marakta New More kauba island amagi matangda chayetnaba leiramba adu hojikti leitre maramdi global warming na maram oraga hairiba island adu mangkhre. Number 9. Mayam adom hana khangbibra satrang udam haibadi button shampoo cataract surgery plastic surgery pi haibadi mathematical value pi zero algebra trigonometry amadi diamond mining na chingbuji akhoi gi leibak India dagi invent tawkhibani. Number 10. Prithvi the one and only granite na saba temple akhoi gi leibak India da Tamil Nadu da lei. Hairiba temple asi Brihadeswara temple kawi chahi lising tara muk suraba temple ni 11th century adwaida sakhibani. Last but not the least, India gi ahanba rocket chaba loiraba matungda launching pad fau bicycle da haptuna pukhirami amadi satellite na sangari da hapulga purami. Mayam ngasigi video se kamaina tawbi informative amadi knowledgeable oyena khanbiragadi like share amadi subscribe tawba kaubiganu mathangi video da mu thengnersi. Thank you for watching. Bye bye.